Activado mostrar opciones. Muy buenas tardes para ti, amigo, para ti, amiga que me escuchas a través de esta pantalla, para ti, amigo que me ves a través de estas redes sociales como ya Facebook, TikTok, Instagram. Perdón, sí, ya. Para ti que me estás viendo, para ti es este tutorial de esta canción. La canción se llama Sonidos del Silencio. Es una canción un poco melancólica, muy melodiosa. Por lo menos cuando yo la escucho, a mí por lo menos, no sé a ustedes, pero a mí por lo menos me inspira ganas de llorar. Aún interpretándola yo en el piano me dan ganas de llorar. Pero no vamos a llorar porque esto es lo que la canción nos quiere inspirar. Antes con más ganas, cuando una canción te provoque ganas de llorar, con más razón, tócala, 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 y si tienes que llorar, llora, llora, porque llorar también alivia el alma. Entonces, vengo en esta ocasión con este mini tutorial sobre la canción Sonidos del Silencio. Entonces, la canción se compone de las siguientes notas. La canción, para empezar la canción, la empezamos a interpretar por la nota mi menor. Entonces, mi, sí, mi, sol, sol, mi, sol, sol, si, la, mi, sol. Entonces, tiene las notas mi, sol, si, la. Entonces, mi, sol, sol, si, la. Entonces, la canción 2 veces se repite el mi, 2 veces se repite el sol y 1 vez se repite el la. Entonces esto viene a ser así. Mi, sol, sol, si, la. Y de ahí pasamos a re, fa sostenido. Pasamos a fa sostenido. Entonces pasamos a re, fa, la, sol, re. Ahora Colombia, promoción de empleo para PCV, 6 mensajes. Perdón, sí. Re, fa, la, sol. Entonces, ya tenemos 2 notas montadas. ¿Cuáles son las notas que tenemos montadas? Mi, sol, sol, si, la. Re, fa, la, sol. Re, fa, la, sol. Pero es fa sostenido. Fa sostenido. Porque si usted la hace con fa natural, sonaría así. Pero no. En este momento la estamos haciendo en la tonalidad de mi menor. Entonces, ya con estas 2 notas montadas, entonces pasamos a sol. Pasamos a sol. Sol, sol, la. Sol, sol, la, re, mi, re. Sol, sol, la, re, mi, re. Entonces, sol, sol, la, re, mi, re. Entonces, ya estamos formando poco a poco la canción. Vamos a montar, vamos a
escuchar lo que tenemos montado hasta el momento. Mi, sol, sol, la. Juan David Zuluaga 0. De tus contactos, empezó a seguirte. TikTok. Perdón. Mi, sol, sol, la, si. Mi, sol, sol, la, si. Re, fa sostenido, re, fa. Re, fa, la. Re, fa, la, sol. Sol, perdón. Sol, si. Sol, si, re, mi, re. Sol, si, re, mi, re. Bueno. Sol, si, sol. Y de ahí pasamos de sol, re, fa sostenido, perdón, re, sol, mi, perdón, ahí me equivoqué, es sol, mi, sol, mi, fa sostenido, perdón, mi, fa, sol, mi, fa, sol, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, re, la, re, mi, re, la, sol, sol, re, sol, re, fa, la, mi, fa, la, mi. Bueno, ahora me van a escuchar cómo va a sonar acá. Porque con el acompañamiento, solamente yo hago, entonces con el acompañamiento sonaría así. Entonces con el acompañamiento, con mi mano izquierda, solamente hago mi, re, mi, re, mi, si, sol, si, sol, pasamos a mi nuevamente y nuevamente pasamos a re. Ahora ustedes ya van a escuchar cómo canto la canción, pero vuelvo a repetir las notas. Mi, fa, mi, fa, si, Mensaje, la. WhatsApp, 96 mensajes de 30 chats. Mi, fa, si, la. Re, fa sostenido. Sol. Perdón. Re, fa sostenido. La, sol. Y. Sol. Sol, si, si. Sol, si, re, re. Sol, si, si, re, re.
sol, si, si, re, mi, re. Sol, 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 si. Sol, sol. Sol, sol, si, si, re, mi, re. Mi, re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, re. Bueno, entonces, la canción lleva más o menos esas notas. Ahora, ustedes van a escuchar cómo la interpreto. Y los que tengan buen oído musical van a saber más o menos qué notas estoy interpretando yo. Más o menos si se van a dar de cuenta que son las notas que dije. Entonces, con ustedes, Sonidos del Silencio, mini tutorial y interpretada. Bueno muchachos, yo creo que alargué fue este video, pero bueno, ahí les quedó pues la canción. Si quieren volver a saber las notas, nomás que me escriban. Ve Daniel, recuerden también que estoy ofreciendo clases de piano, tanto virtuales como presenciales acá en la ciudad de Medellín. Me pueden contactar 314-847-1008. Bueno, ahí me disculpan haberles hecho este videito tan largo. Para mí fue un reto tratar de hacer este tutorial. Ahí lo hice como más pude. Las notas que más o menos me acordaba que lleva esta canción. Pero bueno, Dios los bendiga muchachos. Quiero invitarlos a darle like y a suscribirse a mi canal si quieren ver más videos así, si quieren seguir viendo más este contenido. Y bueno muchachos, como les digo, déjenme en su comentario, así como ustedes están aprendiendo quizás, yo también estoy aprendiendo. Y esto es un proyecto que este año comencé a sacar adelante sobre lo de grabar videos para YouTube, para TikTok, para redes pues. Y sigo pues con el tema pues del proyecto de las clases de piano, tanto virtuales como presenciales. También me estoy ofreciendo para cantar en su evento importante, su matrimonio, su cumpleaños. Precios muy accesibles, la verdad. Trato de ser lo más accesible que pueda. Pero si se trata pues ya como de temas de desplazamiento y toda la cosa, comprenderán que la tarifa subirá un poco. Pero bueno, de todas maneras,
Si les gustó este video, denle like y suscríbanse a mi canal. Pueden seguirme en Instagram, en TikTok. Y bueno, Dios me lo bendiga. Feliz tarde para todos y para todas. Muchas gracias. Leer, capturar, grabar, se detectó un icono.